Nyang mulia nyoe geutanyoe duek siat, geutanyoe ulang nyang meunyangkot deungon peundidikan nyang ka tabeuh gampông, tajak keunoe beuna punya tujuan kon siumu udeb taduek disinoe. Peue cit tajak siat keunoe, tajak mita ileumèe Allah, supaya tapeubuet peue nyang ka neuyoe lé Allah dan tatinggalkan segala nyang ka neularang lé Allah. Jadi, tujuan tajak keunoe, tajak mita ileumèe Allah, nyan beutatanom dalam até teuh peue ta tujuan ileumèe. Tujuan ileumèe, karena peuneujeuet Allah na nyang meujaweueng, na nyang hana jaweueng. Nyang meujaweueng nyoe na beurakal mandum-mandum, beriman mandum-mandum, yaitu malaikat. Geupeugét dari nur, hana pajoh makanan, hana jieb minuman, kon agam dan kon inong. Hana éh, hana teungeut. Ya, hana malaikat, hana makan, hana minum, hana teungeut, hana ceumatok, hana jak u blang. Mandum ureuëng nyan beurakal, hana punya hawa nafsu. Geupeugét makhluk nyang keudua beurhawa nafsu mandum hana punya akal, yaitu binatang. Walaupun jih rayeuk lagée gajah, guda, dan nyang laén-laén lom lagée keubeue, memang badan rayeuk hana geuboh akal. Sigala binatang hana geuboh akal. Paleng jeuet meuru lagée tiong. Ladôm ngon geutanyoe tajak teumanyong bak tiong, pike na meuakal, hana, meuru nyang jeuet tuoh. Kon beurakal. Makhluk nyang keulhée beurakal dan beurhawa nafsu, itu jin dan manusia. Taklok huköm Allah, geupeugét lé Allah, udeb nyoe punya tanggong jaweueb. Ya. Bila geutanyoe tapeubuet lagée nyang ka geupeurintah, neujanji lé Allah syeuruga keu geutanyoe. Bila geutanyoe tapeubuet peue nyang ka geutham lé Allah, geujanji lé Allah keu geutanyoe neuraka. Dan bila geutanyoe tataát Allah, geupeugét lom geutanyoe jeuet keu manusia nyang udeb seulama-lama, hana tuha-tuha lé, hana maté-maté lé. Bila geutanyoe hana siab uroe nyoe tapeubuet lagée nyang ka geubi lé Allah tugaih, beuna seumayang, beuna puasa, beuna zakeuet, hana tapeubuet lagée nyang ka geupeurintah, han geupeujeuet lé keu manusia. Walaupun jinoe manusia, singoh han ék tapeubuet lagée ka geupeurintah lé Allah, geuubah rupa jeuet keu awak mukoh péng. Jak keuleng ngon gaki ka meuseuk-meuseuk, aneuk mata han geubi lé, jaroe han geubi lé, gaki han geubi lé. Meunyoe uleue awai jiak-jiak, tapi watée murka jih jipeuleumah, jitamong Iblih lam neuraka keubekeng Iblih, uleue payah jak ngon pruet. Meunan kheueh geutanyoe, bila geutanyoe na peulanggaran uroe nyoe hana tapeubuet lagée geupeurintah lé Allah, akan meuseuk-meuseuk jak ngon pruet. Nyan. Jadi, tujuan tajak beuet nyoe, nyoe kheueh mangat tateupeue peue laba bila ék tabeuet, peue rugoe bila tatinggai beuet. Nyan. Jadi, meunyoe meunan, mangat ék, mangat meuteumeung iéleumé nyoe, nyoe kheueh tajak keunoe bék boh watée beusunggoh-sunggoh. Kon teumpat mita mangat. Teungoh watée jinoe hana mangat, tapi theun sabar peue nyang teujadi supaya na iéleumé geutanyoe. Tapi bila na keusabaran teungoh masa tabeuet, siumu udeb geubri rahmat lé Allah. Lheueh nyan siumu duek lam kubu, siumu masa akhirat. Di akhirat abadan abadi, nyan geupeuudeb dalam bernikmat-nikmat. Kareuna thon watée taduek lam dunia geutanyoe patuh peurintah, lagée nyang jilakée lé hawa nafsu hana tapeutroh, maka geubeubaih di akhirat, balah thon seumpét jinoe, geubalah di akhirat seubeubaih-beubaih. Ureuëng cok beubaih jinoe, reubot hak binatang, ka kheueh singoh uroe akhirat geupeugét lé binatang geutot lom lam apui. Nah, hai teuh, meunyoe ureuëng model, ureuëng maju, cok hak binatang. Kiban hak binatang, manok, kaméng, leumo hana huköm nikah, beubaih-beubaih jiéh ban galak jih, hana beda agam ngon inong, hana payah akad nikah, hana sapeue payah. Tapi, udeb awaknyan untuk dimakan, untuk tapajoh lé geutanyoe. Tapi bila geutanyoe hana siab tacok hak manusia uroe nyoe, nyang kheueh lagée naseb awaknyan, kaméng, leumo, keubeue, nyan tapajoh jih lé geutanyoe. Tapi bila geutanyoe hana siab uroe nyoe taduek deurajat manusia, akan jipajoh lé apui. Nyoe tujuan tabeuet Quran, tameurunoe phon dari Dhamma Raf'un, Awamil, Matan Takrib, hingga ho treb ho le iéleumé nyang teuh, sehingga jeuet taboh makna Quran. Ya.